Siklaud ta pu. Panalangin a kapasalamatan. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu keng kekatamung panalangin, kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Frederick and Cheng Castro, Aiza Suarez, Francisco Domingo Jr., Roylan Domingo, Lourdes Ocampo, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Sikat Almario family, Roy and Remy Bituin, JJ and Charmaine Bituin, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Archie Ocampo, Francisco Domingo Jr., Christina, Kenneth, Crisele, Rosel, Matt, Sydney, Eric, Freddy, Frances, Aurora Domingo, Yuan, Mary Jane, Zach, Fritz Rose, Tina, Donna, Migo Mia, Roland Dizon, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, JM, Daisy, Claire, Jose Ocampo, Archie Ocampo, Bobet and Lenny Cruz, Rona and Roy Angeles, Teodoro Lapira, Arlene, Nelson and Randy David, Maxen Chua, Remigio Gosum, Christian Di Malanta, Conrado Santiago, Henry Santiago, Brian Sunglao, Cheska Sunglao, Tess and Jonel Nulod, Alan and Yeye Wong, Pot and Ivy Kayanan, Bubay and Concon Sikat, Mickey and Kai Bautista, Mark Kayanan, birthday, Celso Ocampo, Ina Cassandra Ochoa, JC Mendoza, Romy Lando, and Jared Cortez, Shiara Sophia Eunice Balagtas, Bienvenido Kayanan, Kyrie Clay Sanchez, Vincent Gian Carlos Bitog. Para king makapasubaling kayaduanan di Junsen Paul and John Patrick Passion, Leo and Chrissy Charing, Irene Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine, Carissa Marie Bisda, Ranillo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Apolonia Rojas, Ruth and Leo, Tay and Jay, Roslyn May Between, Macmac, Jeannie Sky Between, Erickson, Eliser and Edmond Ramos, Brian Datu, Adrian Malbar, Jonel Alvarez, Pauline Santos, Martin and Jem Palo, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Neil, Arlene and Perdy Nuki, Manuel and Arnold Kayanan, John Alfred and April Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Nel, Arlene and Perdy Nuki, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Mary Joy Funsalan, Carl and Sophia Dizon, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Blessed Apimwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Rodriguez Barcelon family, Richard Nace Campos, Crystal Jane Sason, Jose Marie David, Shara Diane David. Para king malagwang kapaldanan di Feliciano Castro Jr., Fred Castro, Ellen Bocolos, Emily Nunag, Anika Albero, Marivic Dungo, Dexter Regala, Emelita Santos, Teodoro Lafira, Mark Angelo Ocampo, Lilia Caneco, Emily Nunag, Biday Alfonso, Arsenia Inco, Josie Inco, Cristel Ayala, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Catalina David, Romeo Manabat, Narcisa Romero, Romeo and Nenita Cruz, Therese Cassandra Timbug, Erlinda Miguel, Salud Calma, Froilan Domingo, Romeo Jordan, Alonso Jr., Vicente and Juanita Regala, Catalina Casupanan, Billie Jean Pineda, Ricky Lusung, Rosario Deirit, Anita Sason, Marcelina Layug, Maria Rosana Rodrigo, Marsing Lagman, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Cinco, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Canonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kit Villa, Orit Obstin, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus and Yoli Tayag, Esper Machamon, Brigida Lansang, Santiago Junio, Joe and Lita Tangtengco, Sitang Santiago, Jimmy Gasa, Empress Manalo, Belia Manalo. Para king kapayapan ding kaladua da di Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior, Modesta, Erlinda, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Arthur, Marvin, Antonio, Ben, Raul, Rosalino, Renz, Pedro, Paula, Rico, Erlinda, Miguel, Maria, Juliana, Monseñor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Pablo, Maria, Benedicto, Arsenio, Maria, Zenaida, Bening, Pasing, Payang, Alice, Len, Ray, June, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctora Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Madalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Fernando, Randy, Raquel, Conrado, Modesta, Feliciano, Erlinda, Carlos, Charlie, Virgilio, Dominador, Teodolfo, Rosalina, Teresita, Christian, Romeo, Pasencia, Julian, Antonio, Beatriz, Eleo, Helen, Carlos, Relly, Emerson, Pedro, Jerome, Virgilio, Dominador, Teofilo, Rosalina, Teresita, Romeo, Pasencia, Julian, Antonio, Beatriz, Eleo, Helen, Carlos, Relly, Emerson, Pedro, Jerome, Magdalena, Ising, Julian, Oscar, Carlos, Nicole, Gilbert, Jerry, Lito, Lina, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Julia, Rex, Aiza, Alberto, Father Pantaleon Manalo, Normita, Gamboa, Martin, Domenica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Guillerma, Belen, Vicencio, Corazon, Magdalena, Eladio Junior, Jerry, Victor, David, Edison, Sarasa, Sotero, Maria, Marites, Agapito, Estelita, Rodolfo, Flora, Pasencia, Pasing, Agapita, Chito, Jomer, Natividad, Agapita Junior, Guana, Margarita, Zoilo, Elvira, Dizon, Josefina, Brigida, Teresa, Domingo, Augusto, Ricardo, Santiago, Corazon, Asuncion, Nazario, Regina, Alejandro, Joseph, Nenita, Ponciano, Juanita, Lawrence, Guillermo, Rosario, Onofre, Natividad, Roel, Valentin, Mario, Anita, Francisco, Florencia, Lorna, Antonio, Roberto, Pablo, Josefina, Mario, Guillermo, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios a kekatang Ibpa, at ing kalam ning Espiritu Santo, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakamalan kapatad, kaniting kapagmasusyan, misan pa sisian tala ring kekatamung kasalanan, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi a talapaglualu, alang bage banal nung ala ka, alang bage mikaulaga. Tairan mu kaming papunta king bie alang angga, kapamilatan ning matampan ning pamangamit karing kanuanan a pigkalub mu king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Kinuldas ya king bunduk ning Sinai i Moises. Darala no ring aduang tapyas a batu a kasusulatan da ring kautusan. Meging maslag ya ing lupa na uli na ning pamakipagsalita na king Ginu. Dapot e na balu iti. Inyang akit de di Aaron at ding sablang tau, ikit da king ing lupa na maslag ya, at e re buring lapitan uling tatakut la. Dapot inaus nong lumapit Moises. Inya linapit ya keya i Aaron at ding sablang pamuntuk na ning balayan, at mekipagsalita ya karela i Moises. Kaybat na nita, linapit lang migpadurut keya ring sablang memalen na ning Israel. At selita no ngan Moises karela ring sablang kautusan a binye na ning Ginu keya keta king bunduk ning Sinai. Inyang meyari neng mekipagsalita karela, tikpan neng belu ing lupa na. Neng lulub ya i Moises king toldang tuknangan ning Ginu, ban makipagsalita king Ginu, lalako ne iting belu. King paglual na ibat king tolda, sabian na karing memalen ning Israel ing sablang pasabi na ning Ginu karela. Akit da kanita ring tau king ing lupa nang Moises maslag ya. Inya, pasibayu nang takpan king belu ing keyang lupa. E ne lalako iti anggang e ya pasibayung lungub king tolda ban makipagsalita king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, banal ya ing Ginung kekatamung Dios. Ulitan taya pu. Banal ya ing Ginung kekatamung Dios. Purian ye ing Ginu a kekatamung Dios, samba kayu arapat ning trono, banal ya ing Ginu. Pakibat pu. Banal ya ing Ginung kekatamung Dios. I Moises at i Aaron, pari na la. I Samuel naman, menalangin ya keya. Deti ngan king Ginu minaus la, at pekibatan na la. Pakibat pu. Banal ya ing Ginung kekatamung Dios. Migsalita ya karela busal ning biga, at tiparan da la ring tuntunan at kautusan na, a binie ning Ginu karela. Pakibat pu. Banal ya ing Ginung kekatamung Dios. Ing Ginung kekatamung Dios sukat yang purian, king banal nang bunduk kekatamu yang samban, uling banal ya ing Ginung kekatamung Dios. Pakibat pu. Banal ya ing Ginung kekatamung Dios. Ing Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, aslagan no sana ring kekatamung kaisipan, ban abalu tamu ing degulan ning kapanayan a kekatamung keyaus. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana king kekaldan, ing pamagari ning Dios kawangis ne ning pibandian a makakutkut king gabun. Mipaintagun a kulkul na ning metung a tau at timbunan nang pasibayu. King tula na, meko ya, at pisali na ing sablang kayatinan na, at kaybat migbalik ya, at seli ne ing gabun a ita. Antimurin ing pamagari ning Dios kawangis ne ning metung a manyaling mangamal a perlas. Inyang mekatuklas yang metung a perlas a e karaniwan a leguan, meko ya, at pisali na ing sablang atyu keya, at seli ne ing perlas. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Katlu nang aldo ning Triduo para king kapagmasusyan king kapiestan nang Santa Marta. Actually, nanding pengadyan ke ing kanakung breviary, ikit ku aliwa mu i Marta. Nune ring atlung mikakapatad, inabe re i Maria ampo i Lazaro. So, ilang atlu. Actually, atin parokya mu naman a Marta, Maria at Lazaro Parish. Atin pung metung a estudyante nang Don Bosco, lagyu na Dominic Savio. I Dominic Savio, inyang anak ya, siguru talagang mitud kaya ing grasya ning Apung Ginu. Agyang malati ya pa, makadios ne. Uling ning kareng pengari, tiru de king mayap. Kaybat linub ya king oratoryo nang Don Bosco, anyang misa na, kaybat megmisa, alimbawa makanini abak, kaybat bigla yang ala. Pantunan de almusal na, ala ya pa, e ya pa mamangan. Penintun de mabilug king oratoryo, pendurutan do ring anggang building, dormitory, eskwela, o nanu, e re akit. Ating mekaisip, mibalik kilub na ning pisamban. Anyang kabalik da king pisamban, ketang gulut na ning sakristi, halimbawa, ating Blessed Sacrament, makanyan, ketang gulut na, Ikit de i Dominic Savio. Maka-levitate ya. Manalangin ya, e na balu tinas ya. He was so enthused king pamangadi na. E na balu menaliwa ya asta ing kayang pamikakatawan. Potang itamu, makipag-ugnayan tamu king Dios, ating pamagbayu, aliwa mu internally, pati physically. King minunang pamamasa, dimdam tamu nung makananu i Moises, potang makipagsalita ya king Dios, e na balu kikislap ya lupa. Ketang kislap na lupa, uling akasabi na ing manyaman ning Apung Ginu. Potang lumwal ya, e na balu nakikislap ya lupa, so reng tau, deng Israelita, mitatakutan la keya, tipung manakit lang aldo. So, sinabi nang Aaron kaya, na makanta ya itsura, so bang kanta ila tumaku deng tau, magtakap yang belo. Potang pakisabian no reng tau. Potang pakisabian neng pasibayu ning Apung Ginu, lako na itang belo. Pasibayu kislap ya lupa. Mekad, kaluguran kapatad, e tamu aranasan tang kislap ta lupa. Pero patse manalangin tamung buung pusu, kaladua, kaisipan, pamikatau tamu, mangadi tamu, damdaman tamu ing kapayapan karing kekatamung pilubluban. Aliwa mu ing kapayapan nune itang tula at saya ning metung a sasalpantaya. Ating pamagbayu. E wari potang mag-retreat tamu, ne? Aranasan ya pu siguru ing mag-retreat. Munta ka ketang metung a lugar a tahimik, Baguio, Tagaytay, ne, detang retreat house. Atin mu namang arandam tamu itang pamagbayu. Not really physically, but internally and spiritually. Ating pamagbayu. Uling mekipag-ugnayan tamu king Dios. O iting ing malyaring king kekatamung pangatau, pati karing kaladua tamu. Uling ing Dios babayu na katamu ngan. Makanyan mu nang milyari kang Jesus, e wari inyang ketang Mount Tabor, ne, ketang bunduk na ning Tabor, migbayu yang anyu, anyang makipagsalita ya king Ibpa. Ikit da ri Moises, di Pedro ita, ampo ring adua na pang alagad i Santiago, ampo i Juan, inyang migbayu ya. Nya pin e katula i Pedro, Ginu, kasanting kene, keni ita namu. Manalakad kung tent, tolda para kekayung atlu, ika, i Moises ampo i Elias. Uling ikit ne, migbayu ya anyu ing Ginu. Potang ing kayarian na ning Dios, pagnasan taya, ating malyaring masanting kekatamu. Dimdam tamu pung ebanghelyu, manibat kang San Mateo, talimhaga ya. Atin kanung manintun, o ing pamagari ning Dios, kawangis ne ning pibandian a makutkut king gabun. Atin taung menakit, inyang ikit ne, timbunan ne ing pasibayu, pisali ne ing eganagana na, ban asali ne itang gabun. Itang metung mantun yang perlas, atin yang ikit a perlas, aliwa kinang, aliwa leguan, pisali na ngan ing sabla na ban asali ne ing perlas. Nanung buri nang sabian? Ing pamagari ning Dios, potang atyu king pusu tamu, agyu tamu ngan lakuan ing sablang bage. Ban akamtan taya itang pamagari ning Dios a ita king bie tamu. Kalupa ra mu retang mayaus king bokasyun, pamagpari, madre, o brothers, o bie relihiyoso. At tatandanan ku pa pu anyang a-feel kung ausan na ku ning Apung Ginu, miyembru na ku ning Legion of Mary kanita. E ku balu nung makananu ing gawan ku. Mangutang ku king Apung Ginu nung nanung buri nang tukyan ku. At that time, That was in 1981. So, nyang misan, metung kareng luklukan na ren reng pews, ne, makasiklaud ku. Sinaklaud ku arapan na ning Ginu, at manyawad kung sala keya, kapamilatan nang Maria. At e ku balu, kabud na tinulu ing lua ku. Anyang katulu na, wa Ginu, tukyan da ka nung nanung buri mu para kanaku. Kasi kanita, I think I was torn between two lovers, sana pin e, pamilya ampo ing bokasyun. Pero tukyan ke ing bokasyun, sabi ku, ika nang bala keng pamilya ku. Ala ku pung sinisi keng pamanuki ku king kaburian ning Apung Ginu, uling keni ke ikit ing kanakung saya, ing kanakung kayamanan. I Kristo yang tune kayamanan tamu. Ninumang atyu king pusu na i Kristo, kapilan man e tamu malili. Sana pu pagnasan tamu na parating makiramdam king kaburian na ning Dios. Lalung-lalu na, potang tatanggapan taya king banal a pamakinabang. Ing pung pamanyimba tamu, babie grasya king kekatamung bie Kristiano, king pamanuki tamu king kaburian na ning Apung Ginu. Sana duan tamu keya, ing pasikanan na katamu, lalung-lalu na potang matutuksu tamu king amuyut na ning yatu. Tutu, ating pandemya, pero e tamu tatakut. Uling mas maragul ya ing Dios tamu kesa kening pandemya. At kapilan man, patse magtiwala tamu keya, e na katamu paburen. Aduan tamu pu ing pamimilatan da ring mikakapatad, i Lazaro, i Maria at Marta, sana kalupa na ing tibe ning kasalpantayanan da kang Kristo, makanta mu naman ing maging kasalpantayanan tamu, king pamanuki tamu king kaburian na ning Dios, bakanta akamtan taya ing tune kayamanan a kapilan man e mababating. Amen. Kakaluguran, manalangin ta king Dios, ban ipagkalub na kekatamu ing kalam makakilala king pibandian ning banua, at ing e karaniwan a leguan ning bie alang angga. Nga tamung manalangin, Ginu, akamtan mi sana ing banuang mitmung leguan. Ulitan taya pu. Ginu, akamtan mi ya sana ing banuang mitmung leguan. Para king Santo Papa, ring obispo at pari, atuklasan da sana ing pibandian ning banua king karelang bokasyon a miyatang a katungkulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, akamtan mi ya sana ing banuang mitmung leguan. Para karing pamuntuk pulitika, kapilan man sana e milako masabal king e pasabing ulaga ning upaya at pamamuntukan a pigkalub ning Dios karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, akamtan mi ya sana ing banuang mitmung leguan. Para karing daralan kasakitan, tunggen da sa iti anting sakripisyung kailangan dang dalanan, detang mangaintulid mabilang king pagarian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, akamtan mi ya sana ing banuang mitmung leguan. Para kekatang ngan, akilala ta sana ke ing kayarian ning banua, ya ing pekamalagang kayamanan a malyari tang abandi, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, akamtan mi ya sana ing banuang mitmung leguan. O Ibpa ming atsu banua, apakit mi sana ing kekeng lugud kapamilatan ning alang kupas ming pakamal keka at karing para ming tau. Pagkaluban mu ke sa king grasyang makatuklas at makakilala king ulaga ning kayarian mu karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak at Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a mepiling ibat karing dakal mung kalam, papagbanalan da ke sana reting misteryo, tairan painturu king bie alang angga. Amen. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage, at dininan mu keng ang dake king kaganapan na. Bista't man Dios ya, linubas na ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Nya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darelit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Paya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal ka, O Ginu, a Dios a mayupaya. Ipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal ka, O Ginu, a Dios a mayupaya. Ipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Among Rao ing kekaming kura paroko, ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang miangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol, Santa Marta, Santa Maria, at San Lazaro, at ding sablang santo a tinubat king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, at ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngeni, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Mu kami, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kapayapan, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kapayapan, kapayapan. Oyni i Kristo, ing Kordero ning Dios, ing tune kayamanan tamu. Ya ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamung tanggap keya kaniting banal a pamakinabang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, sasan na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tatanggapan mi ya ing sakramentong magmasusi king kapigaganakan, king kamatayan, pamanyubli nang mebie, Kristong Anak mu. Kapamilatan niting kalam, ilapit mu ke sana king alang angga ming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu, bukas alang misa abak. Ing pung misa, 5:30 ne ning gatpanapun, para king piyesta nang Santa Marta, ding kaduang kapatad na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayung lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.